Čus, zdravím všetkých borců a borkyně, moje jméno je Johnny a dneska hráme Hide and Seek a mám tu Oak Look Slap, kazám preboha schovať. A hráme na mapě Iceland. Tak jako... A zase keď sa schovám niekde, kde ma vôbec nenajdu, tak vlastne tu nebudeme nič robiť. A mala poprotekšie sa. Kurňa! Videli ste to? Rovno proti vás Seeker. To sa stane na mne. OK. Poleží ma někdo těto. Jako... Nice. Ale já jsem skoro vůbec neporazitelný. Ups, pardon, jsem tu. Jsem živý. Za chvilku nás budu pádať krupy. Bude veľmi silno pršať asi, protože je tu čierňava. Kurňa, jsem se odmaskoval. No, hotovo. Takže teraz tu budeme celý diel sedět. Takže... Tak to tu budeme. A budeme samozřejmě rozprávať, že doufám, že sa vám páčilo videjko od tohto serveru. No vlastně Game Team, bylo to zo Skyblocku. Je to vlastně teraz Hide and Seek, je to z toho istého serveru. Nehrám na Survival Games, protože vlastně já jsem zabudol moje prvé jméno, jako jsem se volal na Minecrafte. Takže... Tak. OK. Oh. Konečně, konečně. Wow, konečně. Ještě to jde rychlejší. Už jsme len my dva. Napíšem, už jsme len my dva. Já slep. Napíšem, co jsem. Stejně mě nenajdu. Keď sa skryjete, tak je vás veľmi ťažko nájsť. A pozor, radšej shift. Bo niektorí môžu mať námena. Takže zavoláme kamarátovi. Je nás bude podporovat. Je to vlastně youtuber? Já ne. Ne.
to vyhrál. 50 tokenů bylo popříčítaných tkojmu účtu. 50 tokenů bylo připísaných tvojmu účtu. Okay. Tukas mám 204 a potřebujeme 3000. Zima, no ty klič. Tak jdeme do zimy. Uvidíme, počkejte, já se pozorím na mapu. Doufám, že budem kvart, protože raz jsem byl kvart, pardon, já si vypnem oblaky. Skončilo to velmi, velmi dobré. Vlastně Váňo a Rines, ok, tak to už je lepšie. Možno mi, počujete, že mi preskakuje hlas, ale je to to, že už jdem do puberty. Když bude jsem já starý ujo. Je tu nová minihra One Shot, nevím, či ju poznáte. A každopádně budem natáčať. Ok, a jdeme na to. To co je pes? A možno jste si všimli. Super, takže jsem Seeker. OK. Výborně. Vlastně ono se to laguje, ty bloky, když utíkají. Oh jeeo, to bude moja hláška, oh jeeo, oh jeeo. Vlastně najlepšie je tu, vlastně hackery majú v tejto hre plné práva, pretože vlastně keď sa vlastně hackery dobre sa vedia skúpať. Alebo vlastne hľadať tak. Dá sa ešte... Ešte takto skúpať. OK. Fajná cestička. Parkou... Prebehneme to. Nikdy zahral dvere, alebo som to ja. Počkaj. Toto bolo nejaké podozrivé. Je ten blok, jsem tam nějak nezdá.
budem se tomu chceť vlastně tento mapám a identiku čo nejvíc věnovat. Mohli by to urobiť, že vlastně tokeny v Skyblocku sa napríklad veci kupujú za tokeny, tak by bolo dobré, keby urobili, že už je len jeden, že by bolo ako na hide and seeku, ako tuto, že si zarobíš proste a tam si za 50 tokenov kúpiš Block Breaker. Aby som si to v kole zarobil, koľko len chcel. Okej, opýtal som sa však. Posledný header blok. OK, takže dúfam, že sa na toto video páčilo, pokiaľ sa vám páčilo tieto dve minihry, nezabudnite zanechať like a uvidíme sa pri ďalšom videjku, pri ďalších minihrách a pri tejto novej sérii. Dúfam, že sa vám to páčilo, majte sa krásne, dúfam, že ste sa pozreli a čauko!